Jotono sikolai blog sa hai lam sogo जों jotono tinin blog so norok makhang katal chehara katal jaga katal nukhna engke phaidi poilano जों tinini blogs umhaingano belaino interesting na thangai tongo khambai guitar bai katal makhang bai जों tinin blog so khlaina thangai tongo abon bagai jara o channel nai tongoi subscribe khlai korok norok please daki subscribe khlai bell icon o meri laijari norok katal blogs kaham blogs nugui manano engke phaidi makhang katal chehara katal ba poilan जों boroni sinimu जों naina laigara abon ya golo kham guitar tui to जों nuklaika tamna orto comedy to जों nain thanglai galak rasamung kaham जों khanana thangai tong gabon bagai poila जों sinimu na laigra mun poila nini sinimu tai boro jaga rong ungkha sai khnar grari sikolai blog naina rong no ani sinimu to ani bom ke san jama dia engke ang kila kwar kami ninta war kami yang ke ani mung ke to khasin nor ko semara haban tai sabisina an bung ga thomas jawar ma ani kami ke golagati acha engke tabo norok khambai guitar bai ogozangkha जों poilano sini viewers rongno tamor samung khnarnai norok rasabai khanagra sidi जों kabang sayawi rasamung जों kabang khanalaini tini जों tabo khanalaina kisa dida kisa nasing debo ne kisa short just short half na kya da correct asung market kapaga asung norong age bisu tabo 17 almost to be 17 norong ba tipra idol thangma khamble bahai ka karjak tongbai khang norong ba is ar to 15 to 30 jora tis narok bulana engka ar thanglai khangke singlai khamble ga music rock bahan norok asuk boys ase asuk ke mo kreng engke nung tobla busuk boys ni simi srengkha ang serengman to tobla dena kham dena am bungsas kahang ke mathaya kham hasiman mono ngang serengma ke mo ang bisu dugia ko tak namani means 2-3 months asuk sina asuk bai dasuk rengni ma ang sade asuk bai dereng mana sido engke takhoro bukhorok norong nokhona yang kham 2-3 masiko bonamani haipan se Rwchapmung bai mili ruwei bo tamnani rengi thangka engke belani khanatok belani kahamke borok rwchap laikha kham bai mili jako jak oro jaga gana gini rogo musuk murungnai rok tongkhangke biang orchestra rok solai tongbai hinsi mahan bayana engke tabuk tai kaisa norok sini viewers no tamar samungno khnarnai waisa bai gorom tak sing kisa remix song na ne dak Kokborok remix no first
kahai solo se lagat na re na re na Bah, baheng jaba ke sabai gira di. Oro gitar bai kham bai tam noro ba. Kuno band rock senam na rock do kuno planning rock tong treng bahai. tak sih waso saya kok apa nih ulo lelewan Kuno nolong mai mina. Angke noro ni dol rock kibu tam na kereng. Oh nana tia tam na kereng lo tiro tong bai. tonggo apa nih asik bro practice kaji Haji atana. Angke next rock nang angke borok bai si mak hai lepini ble. Angke noro asik ke set de mili laja. Rwchapmung rock kham bai ako bai ke khub rosaka. Nggak ba nana tia luka roko orkestra rasa sih yasak mana igle yasak mau na angke asik ke kereng luka dong nih pandarong na borok hai sam logoi mano borok hai ke borok ni dol tong ta angke borok ni fijar kono tim senam na ni band senam na am hai rok to kereng koni sao hai pano borok ni je active ke je nukman itu moten kan ke klai mana ni am hai borok thaniwo quality tong angke tabuk nong khane amon taisa hai game rok thung tong laya woi mobile rok mang nai lei tong laya woi om hai ke nijini bising ni talent no practice khai le dita do hai ke se sung future ro kebu sung game thung lai mobile chimi ekhrek lai tong lai buini video rok chimi nai lai tong sung kolok kotorong ni asini jagya bising basang poriman logo somiman khangge om hai ke nijini je nijini sok nijini interest no om hai ke Rwchapmung Tammungo rok bai sung tong khangke sini kaisa nijini kaisa self skill development ni tong naita ge future omo bai sung career bo ngi mano Rwchapmung logo logibo tai kaisa o kono bo phurni phurni mano ge tai no kuno khnar janai rok tongkho tak tini video malai on tai video malai phinai engke jara ani viewers nai tongnai rok no nok tama kok kosa musung do je sikoloi blogs nai toner no kisa like share te subscribe kan ta pok bai di tangi inke sini sar bo belaino kosto khaibe video khai joton no bangai inke joton soy sak nai ton bangai hambai no ga joton hambai hain hai katal box nok lai phiona joton tata bye bye